Julie ek mwa, nou ti ansam depi 3 mwa. Nou ti mari gate, pa kapav san pase. Mo bann kamarad pa ti konpran nou. Zot pa ti konpran nou lamour. Hello, ki'nn arive? To'nn met fer blan? Hello, to'nn tcheke to linet? Apre mo'nn tann dir kot Eye to Eye Optical ena promosion. Zot pe donn montir an kado. Mo'nn al fer enn letour. Zot inn ed mwa swazir mo linet. Mo'nn gagn boukou konsey. Enn semenn apre, mo'nn gagn mo nouvo linet. Mo ti inpasian pou sey li e mo ti anvi get mo lamour an premie, mo Julie. Ah! Fer atansion movez sirpriz, vinn tchek ou lizie. Promosion montir kado kot Eye to Eye Optical pe fini le 31 zanvie 2017. Degaze, apre pa dir pa'nn dir.